إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай бӀаьзза хир даьккха, вай маьл кхайкабар, вай укх кӀира Даьла кхеле дӀабийрзача наха, вай из маьл кхайкабар, оаш Дала гешт даьд алар веннача сага доккха хӀама да. Иштта уж нах бар вай хьоахабаь, Экажкъонгий-Юртара туркх лаьтта дикача наха саг вар, Къоастой Бекхан яхаш саг, Дала гешт долда цох. Иштта Мусай даь-веший воӀ хулаш вар, хьулхой вар из, МолбикӀера Хьусен яхаш. Из дукха Даьла хьоахавеш лийнна дикача наха саг вар. ХӀанз цӀи яьккхаяр укх чу, хьал бехк боацаш зуламах вийна ва из, Барханой Руслан яхаш, Ӏалиханара даь-веший воӀ ва из, Дала гешт долда цох. Мустафай веший воӀ веннавар Ахилгов. Иштта вай юртара байна таьзеташ ма хиннадарий, иштта Бештой, Баркинхой, Манкинаькъан, уж а дагалаьца бар вай. Ӏадлоп йиша Дугархан дагалаьцаяр, тӀехье йоацаш саг яр из. Дала гешт долда царех массанех а. Дала царга вай байначар дӀакхоачаргдолаш а, Дала ший духьа долда вай леладер. Вай тахан хьоахадергда, вай даиман вайна юкъе хулаш латташ долча гӀулакхаш хьоахадергда вай, хӀара сага а из моттиг цо лораерца ший иман лорадеш, ший дин лорадеш, ший сий лорадеш дола хӀамаш хьоахадергда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله, Даьлаца иман дилла саг, واليوم الآخر, кхоана доагӀаргдолча къематденца иман дилла саг, فليقل خيرا, дикадар алалда цо, йоах. أو ليصمت, е соцайла из, йоах. Дикадар оалалда цо, е ший баген доал долда цо. ШоллагӀа бола никъ бац дикадар дӀадаьнначул тӀехьагӀа баген доал дар мара. ЦӀаькханахьа хьоахадаьд, عن أبي موسى хьоахадаьд ер, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قلت يا رسول الله, аьнна, Даьла Элчанга хаьттар аз, йоах цо. Ираз долаш нах-м пайхамарга дӀахатта йиш йолаш, пайхамара бӀаргагу йиш йолаш, пайхамаргара шоашта пайда эца йиш йолаш хинна нах. أي المسلمين, бусалба нахах, أفضل, везагӀа вар малагӀа ва, аьнна. Бусалба нахах везагӀа вар малагӀа ва аьлча, пайхамаро аьнна дош да-кх, صلى الله عليه وسلم: من سلم المسلمون, бусалба нах тешаме баьр ва шоана, сенах тешаме баьр, من لسانه, ший меттагӀи, ويده, ший кулгагӀи, бусалба нах тешаме баьр, из везагӀа вар ва шоана, аьнна, пайхамаро жоп делар цунга. ЦӀаькханахьа дийнад, عن عبد الله, дийцад, بن مسعود воӀах, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга хаьттар аз, فقلت, аз аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أي الأعمال أفضل, Ӏамалех езагӀа йола Ӏамал малагӀа я? Элчано аьлар: الصلاة على ميقاتها, ший хана тӀа деш дола ламаз да-кх, аьнна. قلت, аз аьлар тӀаккха: ماذا يا رسول الله, ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа езагӀа йола Ӏамал малагӀа я? قال, Элчано аьлар: أن يسلم الناس من لسانك, хьай меттах Ӏа нах тешаме бер езагӀа йола Ӏамал из я хьона ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха вай меттах нах тешаме бер, вайгара доагӀаш долча дешах, йоазув дале йоазонах, аларах дале, ишардар дале, наха новкъа долаш, наха Ӏотталур долаш дола хӀама ца деш бакъахьа да вай. Дала ма де йоах вайга из, пайхамаро ма де йоах вайга из. Пайхамарга хаьттар, аьнна доагӀа, Хьарис яхаш саго: أخبرني, хабар дувца сона, بأمر أعتصم به, цхьа болх безар сона, цу балхаца со чӀоагӀа хургволаш, чӀоагӀа вола воаллар со цу балхаца, иштта болх бувца сона, аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар цунга: хьо чӀоагӀа вола воалле, واملك عليك هذا, ер хӀама, املك عليك هذا, ер хӀама хьай доал деш хилалахь, وأشار إلى لسانه, меттага ишар дир цо, йоах. Укх хӀаман метта Ӏа доал деш хуле, чӀоагӀа хургва хьо. ЦӀаькханахьа йоах, عن أبي ذر رضي الله عنه قال, цо аьлар: قلت يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أوصني, васкет де сога. قال, Элчано аьлар: أوصيك بتقوى الله, Даьлах кхера аьнна васкет ду аз хьога, аьлар цунга. فإنها زين لأمرك كله, хьа масса долча хӀаман хозале я хьона, дикале я хьона Даьлах кхерар, аьнна. قلت, аз аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, زدني, кхы а совваккха со, аьнна. قال, Элчано аьлар: عليك, хьона тӀехьа да хьона, بتلاوة القرآن, Къуръан дешар. وذكر الله, Даьла хьоахавари, عز وجل، فإنه ذكر لك في السماء, Къуръан Ӏа деше, Даьла хьоахавой, сигаленашка хьо хьоахавергва хьона. ونور لك في الأرض, лаьттан букъа тӀа хьона лир а хургда хьона, аьнна. قلت, аз аьлар: زدني, совваккха со, аьнна. قال, Элчано аьлар: عليك, хьона тӀехьа, بطول الصمت, саца хилар дӀаьха делахь, баген доал делахь, فإنه, из баге соцаяь хилар, مطردة للشيطان, шайтӀа эккхадеш дола хӀама да хьона из. وعون لك على أمر دينك, хьа дина балха тӀехьа хьона гӀо деш дола хӀама да хьона из. Баген доал дар шайтӀа ихир эккхадеш да, хьа дина болаш болча балха хьона гӀо деш дола хӀама да из. Амма бакъда Къуръан дешар хьоахадар-кх вай, Даьла хьоахавар хьоахадар-кх вай. Къуръан деша нах Ӏохайшача, цун маьл вай бийцаб, амма бакъда цӀаькха жайнашка хьоахадеш дола хӀама аргда аз. Къуръан дешар ший дезалца дешар мел беркате да из. Дезал хьагулбаь, Къуръан деша Ӏохар саг, Дала цу сага Къуръан деша Ӏохайча, цар Даьла хьоахавеш хилча, гонахьа малейкий чӀуг оттаоалаш вайна хезад-кх. Цул совгӀа, ونزل عليهم السكينة, тем бос царна тӀехьа. Цхьа хьайре хилар, сагота хилар дӀадоалаш, хьай дезалца Къуръан деша аьнна Ӏоховшабаь хьай дезал, хьо цӀагӀа Къуръан деша Ӏохайча, хьа цӀен тӀехьа, хьа дезала тӀехьа Дала сатем боссабу хьона, йоах. وتغشاهم الرحمة, Дала ший къахетам Ӏа тӀабелхабий, цу къахетамца, из къахетам дукха болаш дӀахьулбу хьона уж нах, йоах цо. وتحل لهم البركة, царна тӀехьа Дала берката наӀараш хьаелл шоана, беркат хьаделл шоана, йоах. Цудухьа Къуръан деша ховш дукхагӀа дола бераш, вай цӀагӀара нах а Къуръан дешаш ма бий, Къуръан дешаш хилча цхьана Ӏохайше, из Къуръан дешар Дала тем боссабеш, Дала къахетамца вай дӀахьулдеш, Дала беркатен вайна ший наӀараш хьаеллаш, иззал беркат совдоаккхаш дола хӀама да из. Иштта пайхамара асхьабех цхьа асхьаб хьехаву жайнашка, из саг мишта вар аьлча, цо ший Къуръан Ӏохайна чакхдоаккхаш бийсан, чакхдоаккхаш Къуръана дӀачакхвахача, дӀачакхвала дӀагарга вахача, чакх ца а доаккхаш, Ӏуйрийна ший дезал хьагӀоттабий, уж дезал Ӏоховшабий, царца чакхдоаккхар цо из, йоах. ХӀана? Из беркат а, из къахетам а цу дезала ший цӀен тӀехьа ӀотӀаоттабайта. Иззал хоза беркат долаш да. Даьла хьоахавар вайна хеза а хезад, вай аьнна а аьннад. Даьла хьоахавар-м ялсмален беш я. ЦӀагӀа хьай дезалца жамаӀат зикар алар, тасбихь яккхар, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа цу сахьате Ӏовужа ца гӀерташ, Даьла раьза воацаш йолча набарах наб я-кх Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа юхавужар. ХӀана аьлча цу хана сабар даь, малх хьакхетталца, цо Даьла хьоахавича, цу дийнахьа Макка дӀа а ваха, Ӏумрат даьча сага хулаш бола маьл хул цунна аьнна, иззал доккха дика хоаш цунга. ТӀаккха ший дезалца Ӏохайна цӀагӀа цо Даьла хьоахавой, юхе маьждиг дале, аьттув бале маьждиге дӀаваха, маьждиге дӀа а ваха, тахан из аьттув болаш ба, цу чу цо Даьла хьоахавар, иштта деза хӀамаш да уж. Уж ханаш карара ца а ювлийташ, царца цхьана вайна пайда эца хьажа деза вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах тӀа а вена: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, — аьнна, пайхамарга хаьттар, — أوصني, васкет де шийга», — аьнна. Элчано аьлар: «عليك, хьона тӀехьа, بتقوى الله, Даьлах кхерар да хьона. فإنها جماع كل خير, جماع كل خير, дика мел долаш дола хӀама гулдеш бола болх ба хьона из», — аьлар цо. Хьал Даьлах кхерар. Хьо Даьлах кхераш вале, хьай деша доал дергда Ӏа, хьай бӀарг лорабергба Ӏа хьарам хӀамах, кулг лорадергда Ӏа, хьарам метте ког Ӏо ца ловзаш ког лорабергба Ӏа, деррига дегӀ лорадергда Ӏа, хьогахь дика хӀама гулдеш мел долаш дола, дика хӀама гулдеш мел дола хӀама Даьлах кхерар да. Дала царех долда вай. Элчано дӀахо йоах: «وعليك بذكر الله, Хьона тӀехьа Даьла хьоахавар да хьона. وتلاوة كتابه, Къуръан дешар да хьона. فإنه نور لك في الأرض, лаьттан букъа тӀа хьона лир да хьона из. وذكر لك في السماء, сигаленашка хьо хьоахавар да хьона из. واغض لسانك إلا من خير فإنك بذلك تغلب الشيطان. Хьай мотт лорабелахь, хьай мотт юхакхабалахь. Дика мел доацача хӀамах, дика мел доацачох. Дикадар алар, амар-нахьи ше да. فإنك بذلك, из хӀама Ӏа леладой, تغلب الشيطان, шайтӀал котваргва хьо, аьннад пайхамаро. ТӀаккха из ца леладой аьнна маӀан доалий цунах, шайтӀо эшаргва хьо яха маӀан доал цун. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: يا أبا الدرداء, аьнна, аьлар цо: ألا أنبئك بأمرين, ши болх бувца аз хьона, аьлар цо, خفيف, бай болаш, مؤونتهما عظيم أجرهما, иштта дӀалуш йола чот яй йолаш, хьалуш бола маьл боккха болаш дола хӀама дувца аз хьона. لن تلقى الله عز وجل بمثلهما, из шиъ санна болаш бола болх ийца саг Далла духьал ца водаш бола болх бувца аз хьона. Фу бар из аьлча, طول الصمت, баге соцаяь хилар, баген доал деш хилари, وحسن الخلق, хоза гӀулакх хилари да, аьннад пайхамаро. ЦӀаькханахьа йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьла салам-моаршал Даьла элчанна хилда: من دفع غضبه, ший эгӀазло юхатеха саг, دفع الله عنه عذابه, Дала ший Ӏазап юхатохаргда цунах, йоах. Хьал ше эгӀазвахача, из эгӀазло Ӏа соцайой, Ӏа цунга никъ ца байте, Дала хьона тӀадоагӀаш дола Ӏазап юхатохаргда хьона. ومن حفظ لسانه, ший мотт лорабаь саг, ستر الله عورته, Дала цун Ӏоврат, цун къайле Дала лораергья хьона, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يستقيم إيمان عبد, Даьла лай иман нийслургма дац хьона, حتى يستقيم قلبه, дог нийсдаллалца. ولا يستقيم قلبه, дог нийслургма дац хьона, حتى يستقيم لسانه, мотт нийсбаллалца. ТӀаккха вай мотт нийсбаро дог нийсду вай, дог нийсдаро иман нийслу вай. Элчано цӀаькханахьа йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: من صمت نجا, аьннад пайхамаро, лоацца саца саг, къамаьл ца деш, ший баген доал дар маӀан да-кх цун, воча хӀамах саца саг, نجا, кӀалхарваьннав из, аьннад пайхамаро. КӀалхарваьннав из. Дала царех долда вай. Дикачох мара Дала мотт ма леболба вай. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم يبعثون. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، اللسان, мотт, يعبر عما في الفؤاد, хьа дега чу долаш дола хӀама дий, из хьадувцаш, хьагучадоаккхаш дола хӀама да мотт. ХӀана аьлча, хьа дега чу долаш дар Далла мара ца ховш къайлагӀа латташ да из, из цу дега чу дола хӀама, цунца хабар хьадувцаш дар йола маьже хьа мотт ба. ويخبر عن مستور, дӀахьулденна латтача хӀамах хабар дувцаш да из. Хьоахадаьд из сага, قالوا وقديما قالوا: المرء بأصغريه قلبه ولسانه. Къонах сенца вовзаргва, къонахий мах сенца оттабергба аьле оалар-кх вай метта. Къонах хьавовзар цун боарам قلبه ولسانه, цун дегацеи цун меттацеи боарам бергба цун. فلا يصبح الإنسان, адам, مالكا لزمام أمره, ший балхан доал деш хилац адам, ولا يمكن أن يكون سيد نفسه, ший дегӀа аьла хила а тарлуц цунна, إلا إذا ملك لسانه, ший мотта из доал деш хилча мара. وفي الحكم, дийцад: لسان العاقل, хьаькъал долаш волчун мотт, من وراء قلبه, дега тӀехьашка болаш шоана, йоах, хьаькъал долча сага мотт. فإن كان له, нагахьа санна из хӀама дикан дале, تكلم, йистхул хьона из. وإذا كان عليه, нагахьа санна из ала дезаш дола хӀама вон дале, أمسك, соц хьона из. Цун мотт дега тӀехьашка боал, цкъа дего уйла а яь, из дезаш дале хьаоалийташ, пайдане дале, пайдане деце соцадеш. Амма бакъда, وقلب الجاهل, Ӏовдалча сага мотт, дог, من وراء لسانه, метта тӀехьашка доал цун дог. يتكلم بكل ما عرض له, шийна хьагуш мел даьнна хӀаманца къамаьл хьадувцаш хул хьона из. ХӀана аьлча мотт хьалхашка латт хьаькъалал, мотто шийна дагадехар дувц. سواء له, дикан дале дувц, أو عليه, вон дале дувц. ومن يتأمل, ший уйла яь саг, في أحوالنا الحاضرة يجد أكثر مشاكل الناس, тахан заман латташ дола хьалаш вай теркалдича, дукхагӀа дола наха юкъе этта хӀамаш, халахетаре хӀамаш, فيما بينهم يرجع, дерзаш да, إلى إذاعة الأسرار, юкъера къайленаш хьагучаяха, цу къайленашца наха де ца дезаш дола къамаьлаш дар бахьанца. أو التدخل فيما لا يعني, тӀадоацаш дола хӀама, саго шийна тӀадоацаш дола хӀама дувцар бахьанца, наха юкъе арадаха ца эшаш дола къайлагӀа дола хӀамаш хьаарадоахаш, уж дувцар бахьанца эттад тахан вай заман латташ юкъе мел долаш дола дукхагӀа дола халахетараш. Иштта адамна юкъе халахетаргдола хӀамаш хьагучадоахаш, иштта халахетараш дар уж, المفضي إلى الخصام, довна саг тӀавугаш дола, иштта хьаарадоахаш. أو الغيبة, е гӀийбаташ дарца, والنميمة, мотт беттарца, ونشر السوء بين الأنام, наха юкъе во хӀамаш доаржадарца. Цунах хьахинна латташ да дукхагӀа адамна юкъе латташ дола цатоамаш. لقد خلق الله للإنسان, Веза-Воккха волча Дала адамна хьакхеллад, لسانا, цхьа мотт кхеллаб, واحدا, цаӀ, وأذنين, ши лерг кхеллад Дала. Мотт цаӀ болаш, лерг шиъ долаш хилар фуд? ليكون ما يسمعه, цо ладувгӀаш дола хӀама, أكثر, дукхагӀа хила дезандаь. مما يقوله, къамаьл дарал дукхагӀа ладувгӀа дезандаь, Дала цхьа мотти ши лерги кхеллаб сага. وفي الحديث الشريف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьадис да-кх, أنه قال, аьлар цо: كفى بالمرء, къонах кхоачам ба хьона, إثما, къа деш хиларгахьа, أن يحدث بكل ما سمع, шийна хьахеза мел долаш дола къамаьл из дувцаш вале, къа деш ва аьнна ала кхоачам ба хьона из къонах. وفي الأمثال المشهورة: إذا كان الكلام, къамаьл хилча, йоах, من فضة, дото хилча, из къамаьл дӀадеш хилча, хӀара деша духьал дото хьона хьателаш хилча, فالسكوت, сацар-м, من ذهب, дошо мах болаш хургдар хьона, йоах. Къамаьл хьадер мах дото болаш хилча, сацар дошо мах болаш хургдар хьона. فأمسك عليك لسانك, хьай мотт юха соцабелахь, метта доал делахь, عند المدح والذم, дика долча хана, водар оалача хана, وعند الرضا والغضب, раьза волча хана, эгӀазвахача хана. ولا تذمن شخصا, саг во ма могавелахь, لأنك تكرهه, хьайна из везац аьле, цох водар ма дувцалахь. أو بينك, хьайна юкъе, وبينه, цунна юкъе, عداوة, цхьа моастагӀал дар яхаш, сагах во къамаьлаш ма делахь. أو مطاوعة لشهوة غضبك, е эгӀазлонга хьо дӀа ма вугийталахь, эгӀазло бахьанца юкъе латташ йола сагах во къамаьл ма делахь. ولا تبحث عن عورات الناس, наьха Ӏовраташ ма дувцалахь, наьха къайленаш ма ювцалахь. Ӏа из ювце, فيفضحك الله على رؤوس الأشهاد يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа наьха керташта, халкъа юкъе Дала ирча воаккхаргва хьо, йоах. وإياك вайга васкет деш да-кх: أن تقطع الروابط التي بين الأصدقاء. Наха юкъе, доттагӀашта юкъе латташ дола вӀаший хоттадалар, царна юкъе бола безам, гаргало йоха ма елахь, теда ма тедалахь. بنقلك الكلام, Ӏайха къамаьл дӀа-хьа кхухьаш, المسيء من شخص, во деш, во къамаьл цхьан дегӀагара, إلى شخص آخر, кхыча дегӀага, цо иштта аьлар, вешта иштта аьлар яхаш, из къамаьлаш дӀа-хьа ма кхахьалахь. Наха юкъе йола гаргало, царна юкъе бола хоттам, цар вошал дохадергда Ӏа. فتكون, хьо а хургва хьо, من النمامين, мотт биттачарех. فإن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال, аьннад: لا يدخل الجنة, ялсмала гӀоргма вац, نمام, наха юкъе мотт бетташ вола саг. وإياك أن تذكر إنسانا, адам хьоахаде йиш яц вай, بما يكره, цунна ца дезаш долча хӀаманца. فتكون من المغتابين, гӀийбат дечарех хургда вай. وقد شبه القرآن الكريم المغتاب, гӀийбат деш вар дӀатарваьв Къуръано, بمن يأكل لحم أخيه ميتا, веннача ший веший хьадоахаш, дулх дуаш вола сагах тара ва шоана ший бусалба вешех гӀийбат деш вола саг. فقال سبحانه وتعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: أيحب أحدكم, шух цхьаннена дезаргдарий, أن يأكل لحم أخيه ميتا, веннача ший веший дулх даар, فكرهتموه, дезаргдар шоана, юхакхета, гӀийбат ма де, йоах вайга. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: أتدرون ما الغيبة, гӀийбат яхар фу яхилга да? Хой шоана? قالوا, цар аьлар: الله ورسوله أعلم, Даьлеи Даьла Элчеи тӀех ховш ва, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ذكرك أخاك بما يكره, хьай воша Ӏа хьоахавар да хьона, цу хьай вешийна ца дезаш долча хӀаманца. وإن أعضاء جسم الإنسان, сага дегӀа маьженаш, تقول كل صباح, хӀара Ӏуйранна хьа дегӀаца мел йола маьже йистхул хьона, للسانه, хьа меттага. يا هذا, хӀай мотт, аьле оал хьа дегӀаца мел йола маьжено: اتق الله، اتق الله فينا, тхогахь Даьлах кхералахь, тхо бахьанца Даьлах кхералахь. فإنك, хьо мотт, إن أحسنت, Ӏа дика дой, أحسنا, тхона дика даьд Ӏа. وإن أسأت, Ӏа во дой, أسأنا, тхона во даьд Ӏа. Ӏа даь хӀама бахьанца жожагӀате даха дезаш хул тхо. وإياك أن تغضب على أحد, цхьаннена тӀехьа эгӀазло йиш яц вай. فإن الغضب, эгӀазло, مفتاح الشرور والآثام, во мел долча хӀаман дӀоагӀа да из, къиной дӀоагӀа да из. وبريد التفرق والانقسام, адам дохадера, адам юкъе къоастадера, дакъаш дера, сиха из болх хьабеш дола хӀама да из, эгӀазло. به يستدل على ضعف العقل, эгӀаз ухаш хьо вале, хьона халахь хьай хьаькъал ийша долга тӀанийсъеш дола белгало я хьона из. وسوء التدبير, хьа уйла яр во долга белгало я хьона из. ووهن الدين, хьа дин ийша долга белгало я хьона из. فبسببه, из эгӀазло бахьанца, يفارق الأخ أخاه, воша вешех къоаставеш дола хӀама да из. Мар сесага къоастадеш дола хӀама да из. Дезал да-нана къоастадеш дола хӀама да из. Цхьан цӀийнах болаш бола, цхьа гаргало йолаш бола нах вӀаший къоастабеш, вӀаший дукха безаш бола бусалба нах къоастабеш дола хӀама да из. وليست قوة الرجال, къонахий чӀоагӀале, في البطش والقهر, катохаргахь, низ бергахь яц шоана. إنما القوة, низ-м, الحقيقية, бокъонцахь болаш бола низ малагӀа ба, في ملك زمام النفس, ший дегӀа доал дергахь ба шоана. عند هيجان الغضب, эгӀазло хьайнача хана, эгӀазло котдаьннача хана, Ӏа хьай дегӀа доал деш дале, из ба хьона низ. Вай пайхамаро ма йоахий, صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد, чӀоагӀвар вац шоана, بالسرعة, корзагӀа эккхар аьнна, сиха лора аьнна. إنما الشديد, чӀоагӀвар ва шоана, الذي, из, يملك نفسه, ший дегӀа доал деш вар ва шоана, عند الغضب, эгӀазвахача хана. Дала вай дегӀа доал де, эгӀазлонца никъ ца бе, вӀаший гаргалолаш ца йохае, вӀаший дезар совдаккха Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала вай метта, дега доал дергдолаш, Дала имангахь совдоахалда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.